Dankie baba Brown Dash kokushiya esihlalweni. Ushawane bhasobha baba, ngihamba ngesikole esidala. Cheers, asibale. Ikwaito wayigcina nini? Tshela mina, wasini nge-old school? Awukuphi ngama-90s, mapansula jiva isipharaphara? Ikwaito wayigcina nini? Tshela mina, wasini nge-old school? Awukuphi ngama-90s, mapansula jiva isipharaphara? Insimbi omashamplan, mabhosa bomseshman, basini ngom-6 man. Brown Dash, la ukhona ngihamba nawe. Question paper yama-legend, yomrapper uphuma basobha ngiya ngengoma shifter, fika umrapper wepansula ispeaker nge-super glue. I'm a gangster rap, ungayinamathela phatsha ngesibongo sikalesi phansi kwami bomrapper, ngizobanyathela umona phansi phezulu, ibhosa kuhleli esihlalweni, shama layisi ahloliwe, ungidlula intombi yasemhlangeni, shayini stage blind, yomrap udume ngemvula buthi, umrapper oparalyzed, delela nguhamba ngegolokoqo. One mistake, two bullets, step back, saphasa ngelivolovolo. Itrack iba ngumsindo, yes, ivusa osikhathalele, shubile kule game, angithe swangibaba njengopelepele. Manyisa wayigcina nini? Get down, ngibashaya ngekwasakwasa, bambisa isikhothane, izolo ngijayive kwasekwasa. Ikwaito wayigcina nini? Tshela mina, wasini nge-old school? Awukuphi ngama-90s, mapansula jiva isipharaphara? Ikwaito wayigcina nini? Tshela mina, wasini nge-old school? Awukuphi ngama-90s, mapansula jiva isipharaphara? Insimbi omashamplan, mabhosa bomseshman, basini ngom-6 man. Brown Dash, la ukhona ngihamba nawe. Irapper le old school in our days are elusive, ethiso wa DJ estage, crowd ngiyayijayivisa, bangbiza ushawane, umrap odume ngokubhayizisa, akushifta ama-2000, then i-track isibe idala, akona amashingishing asop, basini ngesikole esidala, umrapper warankana we-flow, jayivisa bomadala, quality active flows by Coast Delicious, ozosima kudalo bangivalele emini ngomshosa, ngisohlaba lingene igcwele ngesikhomlazi, fikile manje usosumoya. Hungry is taking place le game, aniyeke kungihlela umoya, brand new indwangu endala, way back bengcokwa bo-uncle, isuti yamataliyani bayibo, basini ngo-Godfather. Ikwaito wayigcina nini? Tshela mina, wasini nge-old school? Awukuphi ngama-90s, mapansula jiva isipharaphara? Ikwaito wayigcina nini? Tshela mina, wasini nge-old school? Awukuphi ngama-90s, mapansula jiva isipharaphara? Insimbi omashamplan, mabhosa bomseshman, basini ngom-6 man. Brown Dash, la ukhona ngihamba nawe.